kardom kar benglong pinya video kelalo ruwe pulamarjan mate video labang solamjan ilitum 5 November full alamarjan mate video heglong ikpo labang solamjan long komo masi ke separjan iglo totang te pinige la so klik mare full detail review lang iksina totang te video le start iglo nan labang solamjan long separjan abang phuben abang pitomen ke la ikhenlo nongnam puche thang nai mate kichutin thek nai abang phu alang li men ke bipul terang alang li fan litum labang solamjan long thek iglong ji mate alang li silabang solamjan long ke separjan abang phu iglo labang solamjan long address mate ke separjan abang phi ke la henlo arje ke men nai mate kichutin thek nai abang phi alang li men ke monjir hansipi fan tamitum labang solamjan long thek iglong ji labang solamjan long kilonotum mate singar to men ke lai khenlo binong timung lapen ka et ing tipi labang solunjir ke tok abang phu ke lalo ilitum kiching hon naya singar mate asik jume naya bang phu alang li men ke binong timung si labang so alun ke tok abang phu lo labang so alamazan long cameraman mate editor abang phu ke lalo Baskar Jyoti Doloy mate Nigjus Effects alang lisi labang solamazan ke mohor ke nedun abang phu iglo nalitum labang solamazan mo fulang igjiblote official bipul terang YouTube channel long si lang iglong po abang so channel long mesen alamazan do asinang litum homri damra subscribe pita like pita lapen share pita abang solamazan 5 November 2021 release ikpo nalitum hensek channel official fan subscribe ilang subscribe ingnon lapen like taping non lapen komen bang tenegri pinya video kelan sikang tonlo kurwang thu de ho